katakata qai carobo, caro, ravuvu via tagi qai lava tu na leqataka ko de na qai raici ko gone lewe ni tagi tu, de qai kata la gone lewe ni tagitagi vei. Mani vosota ko na nona via tagi. Cici tale boko vei tamana, sa mani raici ni rea ni sa damudamu tini na babai cauravou. Tarai no to ratu o na kona tui vei na luvena tagane. E, luvequ, vakacava? Sega i ta. Au dadabe tu ga i na matasawa. Qai lutu mai na niu. E lutu vakacava na niu, cauravou? E luvequ, e na dodonu ga me lutu mai na niu. Ni vuniniu ga au lai dabe tu na ruku ni vuniniu, au lai dabe tu na qori. Qai levu tu na vuniniu na luvequ. Sega ni ka bera ga ni no cauravou. Warai tata. Ko na niu lutu mai qo. E lutu mai vakababa. Warai sa lauviri ga qori rau. Ni sa qai na koro. Leqataka tale cauravou mena. Soboli. Muada mada tu na voqa kamica kina Karia. Tana ni sere Velman Bula Boys. E vei kemuni kece sara na wekada ni sema tu mai na bogi vinaka nikua. A lai lako tale vata vei cauravou ni lai tara cala tale na gone yalewa. Katakata cauravou qai muri na nona itau. Qai rabolaka vua dua na niu babana. Lako tu ga na cauravou, ravuvu vei nona ta, tata. E dua e, na lutu vei na niu. Sa katakata o nona ta, e, cava e lutu mai tu vakacava na niu? Na dodonu me lutu vei luvequ ni o dabe tu na ruku ni vuniniu, qai levu tu na vuniniu na bati ni baravi. Qai vaqo na luvena, sega i tata. Ko qo ka lutu mai vakababa. Na botiboti kei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuit.